အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါဗောမြန်မာချန်နယ်ကနေပြန်လည်တိုးတိုးလိုက်ပါရယ်ဥရောပရမမကစားနေရဲ့အသက်20အောက်လူငယ်ဘောလုံးသမားတွေကိုပဲရွေးချယ်ချီးမြှင့်တဲ့လူငယ်ရွှေဘောလုံးဆုလုပ်ခေါ်တဲ့ Golden Point ဆုကို အကစားမီဒီယာတစ်ခုဖြစ်တဲ့တူတူစပော့ပဲဖြစ်ပါတယ်။ရွေးချက်ကတော့ဥရောပတလွှားမှာအသက်20အောက်လူငယ်ဘောလုံးသမားတွေရဲ့အလားလာနဲ့အရေးချင်းကိုအကဲဖြတ်ချင်တာကြောင့်ဒီစုကိုပေးရခဲ့တာဖြစ်တယ်လို့သိရပါတယ်။2003ခုနှစ်ကနေအခုချိန်ထိနှစ်ဆင်ချင်းမြင့်ခဲ့တဲ့အဆိုပါစုကိုရရှိခဲ့တဲ့လူငယ်ဘောလုံးသမားတွေဟာလည်းအစဉ်ဆက်မပြတ်ထပ်ပေါ်လာခြင်းပဲဖြစ်ပါတယ်။ဒါဆိုရင်တော့အဲ့ဒ
ဒီနေ့အဖြစ်ရဲမှာအစိုးမကိုရန်ပွိုင်းစုကိုရရှိခဲ့တဲ့ကစားသမားတွေဘာဖြစ်သွားကြတာလဲဆိုတာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတင်ဆက်ပြီးတော့မှာဖြစ်ပါတယ်။နံပါတ်1ရာဖစ်ဘန်ဒါဗက် ကိုရန်ပွိုင်းစုကိုစတင်ချင်းမြင့်ခံရတဲ့2003ခုနှစ်မှာဇေယျပေါက်စတင်စကူနိုင်ခဲ့တဲ့သူကတော့နယ်သာလန်ကွင်းလယ်ကစားသမားရာဖစ်ဘန်ဒါဗက်ပဲဖြစ်ပါတယ်။ဘန်ဒါဗက်ကတော့ကစားသမားဘဝကိုဘောလုံးရှည်ကံမြေကန်ကောင်းတဲ့အီဂျစ်အသင်းကနေစတင်ပြီးဘွန်ဒါလီဂါကလပ်ဟမ်ဘတ်အသင်းမှာခြေစွမ်းကောင်းတဲ့စတိုက်ပြသနိုင်ခဲ့တဲ့ဘန်ဒါဗက်ကိုရီယယ်မက်ဒရစ်အသင်းကခေါ်ယူခဲ့
ချေစွန်းနေပြန်လဲတက်တော့နိုင်စွာမရှိတော့ဘဲနဲ့မစ်ဂျီလန်လိုမျိုးအသင်းမှာကစားရင်လည်းကစားသမားဘဝနောက်မှအခြေအနေကိုဖြတ်တန်းခဲ့ကြရတာဖြစ်ပါတယ်ပထမဆုံးကိုရီးယန်ဖိုင်းဆူရှင်ဗန်ဒါဗက်ဂျ်ကစားသမားဘဝကတော့အောင်မြင်မှုတိတ်မရခဲ့တာကိုတွေ့ရမှာဖြစ်ပါတယ်နံပါတ်2ဝေရိုနီ ရိုနီကတော့2006ခုနှစ်မှာကိုရီးယန်ပွိုင်းဆုချင်းမြင့်ခံခဲ့ရတာဖြစ်ပြီးအဆိုပါနှစ်မှာပဲအေဗာတန်အသင်းကနေမန်ယူအသင်းကိုပြောင်းရွှေ့ခဲ့တာဖြစ်ပါတယ်ရိုနီအနေနဲ့မန်ယူကစားသမားဘဝအဆုံးသတ်ချိန်မှာကလပ်အသင်းကစားသမားဘဝမှာရယူနိုင်ခဲ့တဲ့အမြင့်ဆုံးဆူပလာတွေကိုရယူနိုင်ခဲ့သလိုအသင်းရဲ့သမိုင်းတစ်လျှောက်ဂိုးသွင်းအများဆုံးကစားသမားဖြစ်ပါစံချိန်မှတ်တမ်းရေးထိုးနိုင်ခ
ကိုရီးယားသမားပွားကတော့ကိုရီးယားပွိုင်းစုရရှိခြင်းတဲ့အတူရွှေရောင်တောက်ပါခဲ့တယ်လို့သတ်မှတ်သွားနိုင်မှာဖြစ်ပါတယ်။နံပါတ်3လီယိုနယ်မက်ဆီမက်ဆီအတွက်ကတော့2009ခုနှစ်မှာပဲဘာစီလိုနာအသင်းကြီးမှာပါဝင်ကစားခွင့်ရခဲ့တယ်လို့အာဂျင်တီးနားရှုနှက်ဆက်အသင်းနဲ့လည်းကမ္ဘာဖလားကိုရရှိခဲ့တာကြောင့်2009ခုနှစ်ကိုရီးယားပွိုင်းစုကိုပေးရချင်းမြင့်ခံခဲ့ရတာဖြစ်ပါတယ်။ အဲဒီနောက်မှာတော့မက်ဆီဟာကမ္ဘာပေါ်လုံးသမားရဲ့အကောင်းဆုံးကစားသမားတွေကတူကဖြစ်အငင်းပွားပွဲရမှရှိသတ်မှတ်ခံရမယ်။ခြေစွမ်းတွေကိုပြသခဲ့တာကြောင့်ကိုရီးယားပွိုင်းစုရှင်ထဲမှာလည်းအအောင်မြင်ဆုံးကစားသမားဖြစ်မှတ်ယူထားကြတာပဲဖြစ်ပါတယ်။မက်ဆီဟာကိုရီးယားပွိုင်းစုကိုရပြီးတဲ့နောက်ဘလွန်ဒီယောစုကိုရရှိခဲ့တဲ့ပထမဦးဆုံးနဲ့တူဦးရဲသောကစားသမားတူလည်းဖြစ်ပါတယ်။နံပါတ်4ဆက်
Ayati Asen Winga in La Alma, Golden Points to go Yashiki Rapipari, Fabricas and Nine, Asenema, think on some Piet Town, you get the low, think on Basiduna go Pianger, Chimale, Chiswani, Piata Nangivari, Dabi, Lenten Glet Chessy, a thing of Dalare, Chimale, Premier Lipala Yashiki the Yazal, Fabricas, Exatma Poha, Amin Gerel, Suyama Pipari, Fabricas, Spain Lavis, a thinele, Juro Planet, Kabat Pilarago, think by Tana to Lay Pipari. Number 5 Sajiyo Aguro Muyami Argentina League ma atat 15 ni ayure ga pwae thwat kasa kwin ya ga de Tyson Mu Aguro ga ro Spain Club Atletico Madrid athin ne atu namay jaw ja la ga bi 2009 khu ne ma Golden Point su ko ya shi ga bare Atletico Madrid so ra ha a myan ya lo lo Tyson Mu kaung ne mwe thauk pe ya niya phit bi Premier League phla ko ni paw 50 atwin de jaw pyan a lo shi ni de RS Sorba mya bai Man City athin ga Aguro ko kho yu ga ya phit bare ai naw ma ro Aguro ga Man City athin twat patthama au song Premier Lego Suku Nizime, a song yet go bawe, and she parted Twinko Bang Yang Yasago, do you be nine to Piet Lagavari? Leshimaro, Messidi attended a supply, Suku Tanai Nepje, Premier Lip the Maya, Gudu and Yasong Kazadama Sayamale, Namet Lee Cheney, a guru, Kazadama, Ami Mutsuragaro, Baby Ningoma, Miss Yamruene, Goucha, Sunai Mapia Bari. Namet Tao Anderson. Anything, and I sang up Bodo a dinner to Georgia Lagere, Brazil, Lugin Gazatama diap Pipari. And I sang, Nibia di Pagusan Guranga, Agodizin, call you Gabby,
Anna Sangale, Tiswangani, Piata Nangabari, Anna Sanine, Mayu Dema, Omian Gabi, Natown Shikune, Superla, Dono Yakasadama, Tila Gabari, A Nawai Maro, Anna Say, Kan Canary Ha, May Main Lagabio, Soya Songaro, Nibiati, Pagusa Machiro, Namabe Pipari, Pagusa Mayu Dingani, Nayu Dobi and now Nibia did Tila Jare Triha, Anna Sango, Domabu Jaro, Bene, Siri Eclat, Fiorentina, a Tingo, and Natra Casabi Genetu, Naso Maro, Muyami, Brasigo, Pianya. And as an inne, may you the markers are in it. Gurian points to Yayu Nangabi, the Maiwin, Superla, Dolo, Ami Mumale, Bawi Nangira, now so Maro, Matimisha, Satin, Dwyare, Gazadama, Upiani, a die, a tidy omunic Gazadama Wago, by sign Nagate, Luro, Suyama Pipari. Namakune, Padu. Isimila Dinadu, Dapa Lagare Paduha, Natanko Gunimaro, Gurian Point Sugo, Yayu Gabiena, Denima Blondi or Sugo, Yom Men Nine Casatama to Pilame Epje, Brazil Nanga at Droba, Gigi Swan Sang, Diana Medulo, Mayu Gavari, Damele, Nabai Maro, Letamu Mayu Gerazo, Isimila Marshine, Body Jack Brazil Darin, Bangmin Gerazo, Badue Casatama Boga, the Pibin, Jasin, Dwagabi, Nabai Maro, Uyoba Mago, Dumo Pautorazo, Brazil Mapian Gazire, Chip Gavari. By the way, Gazatama Buagaro, Gurian Point Suit Yabeme, Badinet at your Baggy Sari Jow, Jashon, Dogayare, look, Mayu Yama Baby Party. Nemeshe, Balo Deli. Gurian Point Suit, Yari Biena, Lumia Saji, Kangayare Gazatama Pibi, a Weben Kaya Zone, Nalia, Kasson Gazatama to Ule Pibari. Chisman Chisa, Mati Labeme, a Jin Zori, a thin porrigo weapon and I shut a day. Balo Deli, a Jin Zori Jow, a thin dime, a semi PK do Pibari. Balo Deli, ha, Lumia Queta Murigo, Mazagana, Kangayare Gazatama to Pibimele, Nawaymara, a thin pretty cigarro, a pay token, Mumashidore, Gazatama to Ule Pitwagibari. In the Milan, Mercedes, Libabune. Isi Milanulo attend you, Makasagabi, Titan, Amy Murigo, Yashi, Getty Dye, Nalea Cate, a Mojan, and Ape, the Nariga, a Mesa, Pip, Young Le, Dwagabi, Balo, Deli, Amy Murigole, Pomlan, Dwagadil, Suyamabe, Pipari. Hogeba, a good disappear, Dwagi Lagaro, Gurian Point Sushani, Papi, Dwaja, the list of Disney, three Jabe, Pipari. Good to set big agarro, but a ma by ma. Gazadma, you drip Nyapiara, Violi, Desamuga, a tin alone jadoma, so it dreads out. But a ma by near, Duria by so real quetta, Desabidoma Pipari. Madame Mima saw a not a good dinner, Violi, Duria by no salad, Desabidoma Pillow. Tomorrow, upon you my channel, like and see a little tiny. Saji, I'll be my own, I don't like Barry. Alone, Jesu de Marie.